Күндү бар дьоммут! Баай устуоруйалаах, үтүө үгэстэрдээх, үөрэммит, үөрэнэр кыһабыт Элгээйибит оскуолата биир төгүрүк сыл үлэлэнэн, оскуола 150 сыллаах устуоруйата үөрэтиллэн, хомуллан, үс үйэ устата үлэлээн ааспыт дьонун билиһиннэрэр. Араас көлүөнэ дьон үөрэммит оскуолаларыгар, үөрэппит учууталларыгар барҕа, махтал, сылаас тыллаах ахтыылара тиһиллэн, Элгээйи оскуолата диэн саҥа кинигэ тахсыбыт үөрүүтүн үллэстэр үтүө түһүмэҕин саҕалыыбыт. Ытыс тыаһа күндү көрөөччүгэ. Бүгүҥҥү саҥа кинигэ сүрэхтэниитин иилээн-саҕалаан ыытар Уйбаан Нуолур аатынан Элгээйи модельнай библиотека главнай библиотекара, Саха Республикатын култууратын туйгуна Татьяна Семенова. Үммүт үтүө күнүнэн, тосхойбут дьоһун күнүнэн Туймаада туонатыгар олорор биир дойдулаахтарбыт, дьоллоох Дьокуускай куорат бары олохтоохторо, биир дойдулаахтарбытын түмэр тэрээһин кыттыылаахтара уонна ыалдьыттара. Эһиэхэ барыгытыгар Төрөөбүт, үөскээбит, үүммүт, сайдыбыт, ахтар, саныыр Элгээйигиттэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Ахсынньы үһүс, төрдүс, бэһис күннэригэр Элгээйигэ Петр Хрисанфович Староватов аатынан Элгээйи оскуолата төрүттэммитэ 110 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейа сүрдээх истиҥник, сылаастык, ону тэҥэ сэргэхтик уонна киэҥ далааһыннаахтык ыытыллан ааспыта. Ол оскуола бар дьон махталын, сүгүрүйүүтүн ылыан ылбытын уонна улуус республика үөрэхтээһинигэр Элгээйи оскуолата биир туллар тутаах буолбутун өссө төгүл туоһулаата. Мин билигин Петр Хрисанфович Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын библиотекатыгар киирэн иһэбин. Бу библиотека оскуола историятын кытта ыкса сибээстээх. Ол курдук, Сунтаар улууһугар бастакы оскуола библиотеката Элгээйигэ оччотооҕу народнай учуутал сэбиэдиссэйэ Дмитрий Дмитриевич Сивцевинэн төрүттэммитэ. Билигин бу библиотека республика биир киэн туттар библиотеката буолар. Бу киирбэт күннээх билии алаһата билигин Элгээйи оскуолатын биир киэн туттар выпускнига, бөдөҥ общественнай политическай деятель, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Климент Егорович Иванов үрдүк аатын чиэстээхтик сүгэр. Бу алаһа дьиэҕэ учууталлар, үөрэнээччилэр күннэтэ саҥаны, сонуну билэннэр, сайдаллар, үүнэллэр уонна кыайыы-хотуу өрөгөйүн туталлар. Онтон бу Урукку учууталлар өр сылларга туттубут күндү маллара патефон кэлэн турар. Кини бүгүн олус диэн долгуйан турар. Киниттэн мэктиэтигэр оччотооҕу кэм сыта, саҥата кэлэргэ дылы. Бу элбэҕи кэпсиир, Элбэҕи санатар патефону мин анаан-минээн Эргээбит нэһилиэгин кыраайы үөрэтэр түмэлиттэн илдьэ кэллим. Кини тыыннаах саҥата бүгүҥҥү мин ыытар тэрээһиммэр күүс уонна көмө буолуоҕа. Оччолорго оскуола музыка учуутала сэрэнэн патефонун арыйан Пластинка холбоотоҕуна оскуола көрүдүөрүгэр. Марыына Попова ырыата дорҕоонноохтук кутуллара. Бу учууталларга махтал, сүгүрүйүү тыллардаах үгүс көлүөнэ учууталлары ситимниир, хаһан да кырдьыбат Марина Попова ырыатынан бүгүҥҥү истиҥ иһирэх көрсүһүүбүтүн саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Оскуола сырдык, чуумпу саалыгар кинигэни оҥорооччулар биир төгүрүк сыл сүбэ-соргу буолан үгүс элбэх матырыйааллары хаһан, харскалары сыымайдаан, ахтыылары хомуйан, дьэ бүгүн саҥа кинигэ сүрэхтэнэр үтүө-мааны күнэ үүннэ. Чэйиҥ эрэ доҕоттор, бүгүҥҥү үөрүүлээх күн үрдүк арҕаһыгар үктэнэн туран дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ саҥа кинигэни! Күндү бар дьоммут, биир сыл үлэлэнэн улахан үйэлээх үлэ түмүктэнэн Эһиги иннигитигэр үгүс сылларга үүнэр көлүөнэни иитэр-үөрэтэр үлэҕэ бэриниилээхтик үлэлээбит үтүө дьоннор ааттарын үйэтитэр, үгүс көлүөнэ ыччаты иитэн-үөрэтэн олох киэҥ аартыгар кынаттаабыт Элгээйи оскуолатын туһунан улахан үрдүк сыаннастардаах, баай историялаах саҥа кинигэ дьэ эһиги иннигитигэр бу турда. Республика кырдьаҕас оскуолаларыттан биирдэстэрэ Элгээйи оскуолатын историята сүрдээх баай. Баай аар-саарга киирбит араас дьылҕалаах үөрэнээччилэринэн, талааннаах учууталларынан. Оскуола 150 сыллаах айанын устата Бааллара түһүүлэр, тахсыылар, кыайыылар, хотуулар, ситиһиилэр, чыпчааллар. Ол барыта түмүллэн, сурукка киирэн, нэһилиэк, улуус духовнай нэһилиэстибэтин көмүс фондатыгар киирэр, үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр сүдү бэлэх буолар. Саҥа кинигэ Дьокуускай куоракка Смик-мастер полиграфия кинигэни бэчээттиир кыһаҕа 500 ахсаанынан үрдүк хаачыстыбалаах кумаахыга бэчээттэнэн, улахан форматынан халыҥ хахтанан, нууччалыы-сахалыы тылынан куйаар куоттанан, түөрт киилэ ыйааһыннаах буолан дьэ бэчээттэнэн бар дьоҥҥо бүгүн сүрэхтэнэ турар. Кинигэ тас өттө киэҥ дили киэҥ билии муоратын санатар сыа бүлүү долгуннарын санатар күөх муора өҥнөөх. Бу оргууй устан күлүмнүү сытар Бүлүү биэрэгэ Төһөлөөх элбэх дьылҕалары, төһөлөөх элбэх ыччат дьону ситимнээбитэ буолуой? Манна үлэ, үөрэх өрөгөйө, Үөрүүтэ, ситиһиитэ барыта баара. Оскуола историята хас биирдиитэ көмүскэ тэҥнээх. Ол да иһин саҥа кинигэ аата үрүҥ көмүс букваларынан суруллубута хас биирдии бу Элгээйи оскуолатын кытта сибээстээх дьоҥҥо олус күндү уонна кэрэ. Кинигэ сүрүн муоһатын ситимниир сиргэ үрдүгэр оскуола эмблемата аллараатыгар саҥа оскуола тас көстүүтэ. Ону тэҥэ билиигэ, кэрэҕэ, сырдыкка үүнүүнү, сайдыыны түстүүр сахалыы оһуорунан бу үөрэх кыһатыгар алгыыр алгыс сэргэннэн киэргэммиттэр. Кинигэ архыып уонна түмэл матырыйаалларыгар олоҕуран оҥоһулунна. Ону тэҥэ энтузиаст учуутал Еремей Кузьмич Авакумов төрүттээбит Туойдаах алааһыгар кичэллээхтик харалла сытар сүрдээх элбэх ахтыылар, хаартыскалар, ону тэҥэ норуот тапталлаах учуутала Михаил Спиридонович Григорьев оскуола төрүттэммитэ 75 сылыгар бэйэтэ хомуйан оскуола историятын суруйбут бу архыыба, ону тэҥэ улууспутугар үөрэҕирии сайдыытын кэпсиир түмэттэн Бу сүрдээх элбэх материаллар киирэннэр бу кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Ол туһунан эһиэхэ кэпсиэҕэ Туойдаах алаас түмэлин директора Айгына Дмитриевна Николаева. Болҕомтону экраҥҥа уруубут. Хас биирдии киһи төрүттээх уустаах, илистээх-мутуктаах, үүнэн үөскээн кэлбит кэрдиис кэмнэрдээх. Төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэбитин, олорор сирбитин, дойдубутун, нэһилиэкпит уруккутун-хойуккутун билиэхтээхпит дии саныыбын. Биһиги олохтоох кыра үөрэтэр түмэлбитигэр уопсайа 1200 кэриҥэ ахтыы, ону таһынан 8920 хаартыска хараллаһытар. Бу кыра үөрэтиигэ, үйэтитиигэ үгүс сыраларын уурбут үтүө дьоммут Михаил Спиридонович Григорьев, Иван Степанович Игнатьев уонна Ермей Кузьмич Авакумов кыһамньылара буолар. Дьон тоҥхомуйан хаалларбыт ахтыылара, хаартыскалара күн бүгүн тугунан да кэмнэммэт сүдү суолталаахтар. Бу мунньуллубут история сүдү баайга олоҕуран үгүс элбэх кинигэ уурулунна. Ол дьон-сэргэ уруккутун өйдүүрүгэр, үтүө дьон аатын үйэтитэргэ тирэх буолар. Кинигэ тахсыыта улахан үлэ түмүгэ. Оскуола Софья Васильевна Игнатьева кинигэ буолан тахсыытыгар оскуола директора Софья Васильевна Игнатьеваҕа уонна үгүс опыттаах өр сылларга үлэлээбит учууталлар Татьяна Николаевна Григорьеваҕа Альбина Григорьевна Ивановаҕа сыралаһан үлэлээбиттэргэ махтал тылларын этиэхпитин баҕарабыт. Үрдээх интэриэһинэй, баай ис хоһоонноох кинигэни бука бары сэргээн ааҕыахтара диэн эрэнэбит. Оннук Айгына Дмитриевна махтанабыт. Кинигэ бастакы баһыгар киирдэххэ, оччотооҕу народнай училище Учуутал сэбиэдиссэйэ Дмитрий Дмитриев Сивцев үөрэппит оҕолорунаан түспүт мөрсүөннэрэ урукку кэмтэн бүгүҥҥү кэми одуулууллар. Кинигэ эпитетинэн РСФСР уонна Саха ССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала Парфений Никитич Самсонов тыллара. Эльгейская школа Сколько чувств, сколько мыслей вложены в эти слова. Хайдахтаах курдук дириҥ ис хоһоонноох тылларый. Ити үтүө алгыс тыллар күн бүгүҥҥэ дылы кэлэр да сылларга арчылыы алгыы туруохтара буоллаҕа. Кинигэ тутула оскуола кэрдиис кэмнэрин батыспыт. Биир кылаастаах народнай училище. Сэттэ кылаастаах оскуола. Орто оскуола. Интернат оскуола. Киэһээҥҥи оскуола. Бу барыта Элгээйи оскуолата. Бу маны барытын кэпсиир Элгээйи оскуолатын туһунан саҥа кинигэ барыта сүүрбэ түһүмэхтэн турда. Республикаҕа биир бастакыннан оскуола түмүллэрин тэрийбит, биологическай класстары, агрооскуоланы, үөрэхтээһиҥҥэ сахалыы тыыны киллэрбит авторскай оскуоланы олохтообут, ноосфернай экологическай үөрэх тиһилигин төрүттээбит үтүө үгэстэрдээх саҥа кинигэ киирии тылларын суруйдулар. Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев, Сунтаар улууһун үөрэҕириитин салаатын салайааччыта Борис Николаевич Васильев уонна Петр Хрисанфович Страватов аатынан Элгээйи оскуолатын директора Софья Васильевна Игнатьева. Кинигэ бастакы түһүмэҕэр киирдэххэ, Эһиги манна булан көрүөххүт, бу Элгээбит оскуолата бу 110 сыл тухары хайдах сайдан, уларыйан, тэлэрийэн кэлбитин. Кинигэ иккис түһүмэҕэ бу Элгээйи туһунан кылгастык диэн түһүмэҕи РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Биһиги киэн туттар биир дойдулаахпыт Еремей Кузьмич Авакумов бу улахан учуонай Гавриил Васильевич Ксенофонтов «Урааҥхай сахалар» диэн научнай ыстатыйатыгар олоҕуран суруйбут улахан эмиэ историческай хабааннаах ыстатыйата киирдэ. Мантан Элгээйи дьоно-сэргэтэ бу түүлээх дүҥүрдээх Түлүөн ойуун баһылыктаах бастакы Бордоҥ нэһилиэгиттэн төрүттэнэн бу күн бүгүнүгэр дылы дьэ онтон ыллыктанан сайдан үүнэн кэлбиппитин өссө төгүл бигэргэтэн ааҕыахпыт. Дьонтон билигин бу Элгээйи нэһилиэгин бастакы кинээһэ Дьүүл Уйбаан хайдах Иван Ноговицын диэн ааттаммытын сыанаттан көрүөҕүҥ. Тыһыынча 760 сыллаахха Иван Ноговицын диэн үрэхтэммит Түбэ үс баайын Дьүүл Уйбаанын ыттардыбыт. Кини бүгүн балаҕан ыйын тоҕус күнүгэр 1771 сылга үөһээттэн кэлбит ыйааҕынан Элгээйи нэһилиэгэр бастакы кинээһинэн ананар. Кинээс дуоһунан туттараргар дьыалаҥ-куолуҥ бигэргэтиилээх буоллун диэн алтан бэчээт туттарабыт. Алтан бэчээт туттарабыт. Дьоҥҥун-сэргэҕин көмүскүү харыстыы сырыт диэн, ыарахан түгэннэригэр көмө буол диэн куортук туттарабыт. Куортук туттарабыт. Элгээйигэ көһөн кэлэҥҥин сөбүлээбит сиргэр олохсуй уонна үлэлээн бар. Эрэлгит иһин үгүрүйдэҕим буоллун. Барыта таҥара көмөтүнэн буолуохтун. Таҥара көмөтүнэн буоллун. Түүлээх дүҥүрдээх, түлүөн ойууттан төрүттээхтэр, Элгээйи эркээйилээхтэрэ, Чэмэлис уонна Бордоҥ удьуордарыгар бу күнтэн ыла Иван Ноговицын кинээһинэн ананным. Оннук Иван Ноговицын диэн сүрэхтэммит Элгээйи маҥнайгы кинээһигэр Дьүүл Уйбааҥҥа уруй айан! Манна кэлэн Кыл! Дьэ, манна кэлэн Хара Элгээн күөлүн арҕаа баһыгар олохсуйабын. Оччоҕуна бараммыт сирбитин-уоппутун көрүөхэйиҥ. Оннук, барыаххайыҥ. Ити курдук өр сыл кинээстээбит Дьүүл Уйбаан бу хара элгээн арҕаа алааһыгар олохсуйан олорбута. Билигин элгээйлэр ону кинээс кэлбитэ диэн аатынан билэллэр. Салгыы саҥа кинигэ түһүмэҕэ бу Элгээйигэ үөрэхтээһин бастакы хардыылара. Бу манна Сунтаар улууһун, Сунтаар сирин историятын дириҥник хасыһан үөрэппит историк, кыраайы үөрэтээччи, хомойуох иһин бэрт соторутааҕыта биһиги кэккэбититтэн суох буолбут Аркадий Егорович Яковлев бу архыып докумуоннарыттан биэрбит историческай справката киирдэ. Салгыы биһиги элгээбит элгээбитигэр 1875 сыллаахха Саха сирин уобалаһын губернаторын уурааҕынан Сунтаар биир кылаастаах народнай училищета аһыллыбыта. Манна учуутал сэбиэдиссэйинэн Дьокуускайдааҕы түөрт кылаастаах реальнай училищены үөрэнэн бүтэрбит сахалартан бастакы үөрэхтээх Дмитрий Дмитриевич Сивцев ананан кэлбитэ. Оҕолорум, Элгээйи дьоно-сэргэтэ. Мин Дмитрий Сивцев Арҕаа Хаҥалас Баҕарах нэһилиэгин олохтооҕо 1869 сыл Атырдьах ыйын 13 күнүгэр Дьокуускайдааҕы Приходской училищеттан Дьокуускайдааҕы прогимназияҕа үөрэнэ киирбитим. 1875 сыл атырдьах ыйын 13 күнүгэр прогимназия төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ салгыы үөрэнэр кыаҕым суох буолан үөрэхпин тохтотон Дьокуускай уобалас инспектордарыттан учууталлыы барарбын көрдөһөн анал тургутууну ааһаммын бу эһиэхэ учуутал сэбиэдиссэй сибидиэтэлистибэтин тутаммын учууталлыы тиийэн кэллим. Аан бастаан 14 нэһилиэктэн тулаайах, дьадаҥы, кыаммат дьон оҕотун училищеҕа ылбытым. Манна сыл ахсын 930 чаастаах бырагыраамманнан оҕолор арифметиканы, нуучча тылын, ыраастык суруйууну киллэрбитим. Оҕолор училищеҕа нууччалыы саҥаралларын үскэ ирдиирим. Дьэ билигин мин билиини ылан эрэр сүүнэ үөрэнээччилэрбин кытары билсиэхпит. Кинилэр бүгүн тугу билбиттэрин-көрбүттэрин эһиэхэ сырдатыахтара. Здравствуйте! Дара, Хабырыыс, билигин дьэ дьоммутугар-сэргэбитигэр тугу билэн эрэрбитин билиһиннэриэххэ эрэ. Нам радостно сегодня, говорим спасибо Богу, что идем мы в школу снова, что учиться мы готовы. Дьэ, молодец, Хабырыыс, миэстэҕэр баран тураргар. Дара, Натааһа, билигин дьоммутугар-сэргэбитигэр нууччалыы уоттуурбутун билиһиннэриэххэ эрэ. Плюс пять равно десять. Три плюс три равно шесть. Молодец, Натааһа. Дьэ Түмэппий, бүгүн уруокка эн мэлииппэ ааҕар күнүҥ, дуоскаҕа таҕыс эрэ. Боже милостив, буди мне грешному. Господи помилуй, слава Тебе, Боже наш, Господи помилуй. Господи помилуй, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Аминь. Дээрэ Түмэппий, миэстэҕэр баран тураргар. Саша Анисимов. Барбын. Кэл ыл, дуоскаҕа. Дээрэ Саша Анисимов, тугу билэрбитин дьоммутугар-сэргэбитигэр көрдөрүөххэ эрэ. Биһиги нууччалыы саҥарар, кэпсэтэр буолан эрэбит. Меня зовут Саша Нисимов, мне 10 лет, и я хорошо учусь и разговариваю. Саша, а ты молитву знаешь? Я знаю, во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Аминь. Господи, благослови. Дара, көрөргүт курдук, биһиги оҕолорбут билиилэрэ-көрүүлэрэ сүрдээх, билиини баһылаан эрэбит. Уоннаттан оҕолор, бүгүҥҥү аһаҕас уруокпут манан түмүктэниэҕэ, малбытын-салбытын хомунан бараммыт айылҕа үөрэҕэр тахсыахпыт. Дьоммутун-сэргэбитин кытары бакаалаһыахайыҥ. Дмитрий Сивцев ити кэлиэҕиттэн училище материальнай базата хаҥыырыгар күүскэ үлэлээбитэ. Тыынчааҕы 186 сыллаахха пансионаты оскуолаҕа сыһыары туттарбыта, оскуола дьиэтин кэҥэттэрбитэ. Куораттан учебниктары, методическай пособиелары суруттарара. Нэһилиэнньэ өй-санаа өттүнэн сайдарыгар күүскэ үлэлээбитэ. Губернскай суруксут, мировой судья быһыытынан нэһилиэнньэ киэҥ аратын кытта алтыһан олорбута. Предтеченскэй таҥара дьиэтигэр өр сыл ыстаарыстанан үлэлээбитэ. Ити үлэлиир кэмигэр бэйэтин үбүттэн 3 7 мэһээк 25 солкуобайдаах таҥара тэриэбэтин атыылаһан атыыласпыта. Ити үтүөлэрин иһин Дмитрий Дмитриев Сивцевкэ 1895 сыллаахха Станиславскай лиэнтэлээх үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадалаабыттара. Сахалар Парижка дуо? Бу үөрүүлээх сонун Саха сирин уобалаһын тэлийэ көппүтэ. Сиэйэ уруккута Бутукай нэһилиэгин кинээһэ Георгий Петрович Терешкин Сунтаар биир кылаастаах народнай училище учуутал сэбиэдиссэйэ Дмитрий Дмитриевич Сивцев Парижка барар буолбуттара. О, Париж, ville lumière, où seul s'éclaire dans tes rues animées, tes lumières sont semées. Георгий Петрович Терешкин, Дмитрий Дмитриевич Сивцев, Берлин, Көлүн, Мюнхен куораттары туораан, 1900 сыл от ыйын сүүрбэһис күнүгэр 35 дойду кыттыылаах аан дойду быыстапкатыгар Парижка тиийбиттэрэ. Кинилэр манна Россия норуотун бочуоттаах олохтоохторо буолан, саха омук кыһыҥҥы сайыҥҥы таҥаһын кэтэн Париж саамай үрдүкү миэстэтигэр икки чаас турбуттара. Саха сириттэн тиийбит экспонаттары Дмитрий Сивцев бэйэтэ француз тылынан кэпсээбитэ биллэр. Сөҕүү-махтайыы дьэ манна буолбута. Үгүс экспонаттары билигин бу Арҕаа Европа саамай улахан түмэллэригэр булан көрүөххэ сөп. Ити курдук Дмитрий Сивцев Арҕаа Европаннан Модун Россия киэҥ куораттарынан сырыыта кини билиитин-көрүүтүн кэҥэппитэ, үөрэтэр, иитэр үлэтин өссө ордук тупсарбыта. Ити курдук биһиги Элгээбитигэр Дмитрий Сивцев сүүрбэ сэттэ сыл сүрэҕин-быарын биэрэн туран бу училищеҕа үлэлээбитэ. Ити үлэлээбит кэмигэр 66 үөрэнээччи бүтэрэн, кэнэҕэһин норуот биллэр дьоно-сэргэтэ бу нэһилиэк улуус кинээстэрэ бу араас идэлээх үлэһиттэр буолбуттара. Улууспут үөрэҕириитин акылаатын ууруспут Дмитрий Сивцев өрүү бастакыннан ахтылла туруоҕа. Салгыы кэлэр түһүмэх бу 1906 1907 сыллары хабар. Бу эмиэ биһиги элгээбитигэр сүрдээх умнуллубат кэмнэр. Ол курдук 1906 сыллаахха бу биир кылаастаах народное училище икки кылаастаах буолбута. Оскуола саҥардыллыбыта. Бу кэмҥэ биһиэхэ эмиэ улууспутугар эрэ буолбакка, бүтүн Саха сирин инники сайдыытыгар төһүү аата үрдүктүк ааттанар Петр Хрисанфович Староватов кэлбитэ. Кини 1882 сыллаахха Дьокуускай куоракка дьадаҥы казак дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Кини оҕо эрдэҕинэ аҕалара дьоллоох олоҕу батыһан Өлүөнэтээҕи көмүс хостуур бириискэҕэ үлэлии барбыта. Ийэлээх уол бу кыһалҕалаах олоҕу эттэринэн-хааннарынан билэн, инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан оҥойор айахтарын ииттинэн олорбуттара. Хата, Петя дьолугар Өлүөхүмэҕэ церковнай-приходской оскуола аһыллар буолбута. Онно кини үөрэнэр дьолломмута. Дорооболорун! Страватовтар дуо? Або, уолун? Ээ, тэбэ, ох. Уолун ааспыт сайын аҕыс сааһын туолла. Кини казах. Казах дуо? Кини казах командатын испииһэгэр киирэр. Мантан ыла киниэхэ көмөлтө көрүллэр. Казах хайаан да үөрэниэхтээх. Манна казах училищесы туоҕун быһыытынан Приходской оскуолаҕа үөрэнэ киирдим. Казах хайаан да кыра да буоллар үөрэхтээх буолуохтаах. Онон бу кыра казахха таҥаһын сабын ыларга, үөрэнэр тэрилин ыларга диэн үс солкуобай биэрэбин. Манна ыллым диэн баттаа илиигэ. Манан, манан. Уонна уолгун бэриэн саҕала. Хонтуруолу бэйэбэр ылыам. Оо, оҕом барахсан үөрэхтээх киһи буолар буоллаҕа. Анна Чапаевой. Петя. Ээ, барахсан чугаһаатым кэл. Хайа, туох буолла? Эмиэ да. Кимнэ? Урядник Габышев уола, Володька уонна Дудников атыыһыт уола. Бары, бары миин атаҕастыы. Тоойуом, эн кинилэри кытта охсуспат буол. Ол өлөрөн кэбиһиэхтэрэ дии. Оччоҕо хайдах буолуохпунуй, тоойуом? Ийэ, ытаама ийэ, ытаама. Итиччэтигэр мин дьоҕур оҥостуом. Тиэргэммитигэр түөрт чооруостары тутаталыам уонна баайдар уоттары эрэ атыылыам. Оччоҕуна биэрбэх харчыланыахпыт. Миэхэ саҥарстаан, сол тигиэҥ. Бэйэҕэр саҥа былаачыйа тиктиэн дии Саҥа былаачыйа. Тоойуом ол чооруостар көтөр кынаттаахтар ээ. Маҥнай кинилэри тутаттаа. Ол кэнниттэн харчы гына Аара кэлэн иһэн. Көмүс таас буолуо. Көрүүй, хайда күҥҥэ оонньуурун. Уонна улааттахпа хайаан да үөрэтиэм. Үөрэхтээх киһи буолар буолбуккун. Иһитэрэ, тойон бүкүрүнүөх кэлэрытта. Тойон бүкүрүнүөх. Тойон бүкүрүнүөх. Оскуолаҕа киирэр буолбуккун. Оскуолаҕа да? Оскуолаҕа. Кырдьык да ийэ. Кырдьык. Үһэрэ, бу таҥас сабылынарга үс Үс соккуойда. Үс соккуобай. Үс соккуой. Ийээ, мин хайаан да, хайаан да үөрэхтээх буолуоҕум. Ойон дьэ, уубутун хаарбытын дьаһайан баран, таҥас сабыла барыахха. Кытаат Петр Скроватов бу оскуоланы 1883 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбитэ. Онтон салгыы кыһалҕалаах олоххо арыйан, тус-туспа барбыт төрөппүттэриттэн тэйэн, үөрэххэ дьулуурдаах сытыы-хотуу уолчаан Дьокуускайдааҕы реальнай училищены үөрэнэн бастыҥнар ахсааннарыгар киирэн 1892 сыллаахха бүтэрбитэ. Казах сословиелаах буолан, салгыы соҕуруу үөрэнэр кыаҕыттан маппыта. Иирин. Үрдүк сололоох. Эһиги көҥүллээҥҥитинэ. Реальнай училищебыт биир бастыҥ үөрэнээччитэ. Үөрэххэ уонна наукаҕа туйгун, туйгун билиилээх. Петр Хрисанфович Староватов үөрэҕин салгыы үөрэнэ барыан баҕарар. Ону казах сословиелаах диэн олохтоох казах атамаана Шамаев бопсор. Петр Староватов үөрэннэҕинэ, үөрэхтээх киһи буоллаҕына, Российскай империяҕа улахан туһаны аҕалар кыахтаах. Эн казаккын да? Үрдүк оҕо. Аҕам казакка киирбитэ. Оччотугар казак буола, казак буола. Казак туох эбээнэстээҕий? Билбэтим үрдүк оҕолоох. Арааһа, государь императорга улууспалыыр эбээнэстээҕини? Өйдөөн кэбис, эдэр киһи. Казак государь императоры тас уон исэстээхтэртэн көмүскэр эбээнэстээх. Казак үрдүгэр Казак государь император кулута буолар. Казак үрдүгэр наадата суох. Үрдүк сололоох. Староватов төһө даҕаны казак сословиелаах буоттун иһин, наукаҕа, үөрэххэ уһулуччу билиилээх. Баатинки уонна математикаҕа, физикаҕа үөрэҕэр отой туйгун. Староватов үөрэннэҕинэ, үөрэхтээх киһи буоллаҕына, Российскай империяҕа улахан туһаны аҕалар кыахтаах. Төнгөзескай Государь императорга казах улуустуур эбээристээх. Өссө да ылаанатабыт. Үрдүк сололоох. Нестароватов казах эбээһинэһин толорорунааҕар үөрэхтэнэн Российскай науканы хайыннарара уонна ол наукаҕа Россия эдэр ыччатын үөрэтэрэ такайара государь императорга улахан туһаны аҕалыа этэ. Петр Староватовы үөрэххэ ыытыаххытын баҕарбат буоллаххытына, учууталлатын. Үрдүк оҕолоох, мин казак улууспатынааҕар учууталлыырбын ордоруом этэ. Билигин манна көрүөхпүт. Манна миэстэ уаабыт. Манна баар эбит. Оччотугар Боотурусскай улууска Чурапчы сэлиэнньэтигэр Приходской оскуолаҕа сэбиэдиссэйин аныыбыт. Үрдүк оһолоох. Онтон ол Чурапчы олохтоохторо нуучалар дуо? Суох, инородецтар. Онно хаҥардыы таҥара дьиэтэ тутуллубута. Үрдүк оһолоох. Онтон мин сахалыы үчүгэйдик билбэппин ээ. Ол сахалар оҕолорун хайдах үөрэтиэхпиний? Кимтэн ураты вакансия суох. Ол дикээрдэр тылларын үөрэппэккин. Эн кинилэри Великоросскай, Великоросскай тылга үөрэтэҕин. Учуталы бары Комаров буоллаххына, казак мундирын кэт. Шамаевка тиийэн букваҕын тиксэрэр. Махтал үрдүк сололоох. Тэпиэчээн, дьыалабыт хаахтыйа сыһан баран биһиги өттүбүтүгэр оҕунна. Казахтыы барбат буоллубут, учууталлыы барар буоллубут Чурапчыга. Чурапчы сэлиэнньэтигэр Польша биллиилээх революционера уонна улахан үөрэхтээх киһитэ Эдуард Карлович Пекарскай диэн баар. Кини чугаһыгар Ионов уонна Виташевскай диэн эмиэ үөрэхтээх дьоннор олороллор. Эн Чурапчыга таҕыстаххына кинилэри кытары хайаан даҕаны билсис. Оччоҕо кинилэртэн эн элбэҕи үөрэниэн, билиэн, көрүөн. Хайыы, уонна оттон баай библиотекаларыттан туһаныан буоллаҕа диэн. Бу уругу бэрт кистэлигинэн Григорий Федорович Осомоловскай диэммин билэр үөрэхтээх киһим баар. Онно тиксэрээр. Кини ити мин ааттаталаабыт дьоннорбун кытары эйигин билиһиннэриэҕэ. Чэ, Петя, этэҥҥэ буоллун, аргыстаһан барыах. Махтал. Ити курдук 19 саастаах Петр Староватов Чурапчы народнай училищетыгар учуутал сэбиэдиссэйинэн ананан тахсыбыта. Тыа дьоно, тыа оҕолоро оччоҕо үөрэххэ сүрдээх тардыһыылаахтара, онон эдэр учуутал сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн испитэ. Итэҕэһи кытта эйэлэспэт ис туруктаах, сөбүлээбэтин аһаҕастык этэр эдэр киһи Арҕаа Европаҕа рабочайдар балаһыанньаларын туһунан кэпсииригэр ыраахтааҕыны суулларыахха сөп диэн кинини учуутал үлэтиттэн уураппыттара. Ол эрэн Петр Староватов онтон санаатын түһэрбэтэҕэ. Бу чааһынай уруоктары үлэлии сылдьан элбэхтик хаһыакка суруйара. Онуоха Саха уобалаһын народнай училищеларын инспектора Огородников эрэ туруорсуутунан 1907 сыллаахха кини учууталын идэтигэр төннүбүтэ. Уонна Элгээйигэ Сэттэ аҕыс сыл бу учуутал сэбиэдиссэйинэн үлэлээн, ураты интеллектаах бэйэтэ өйдөөх-санаалаах, көһөҥө көмүс курдук киһи биһиги ортобутугар үлэлээн-хамсаан, умнуллубат суолу-ииһи хаалларбыта. 1928 сыллаахха Петр Хрисанфович Староватов үрдүк аата Элгээйи оскуолатыгар иҥэриллибитэ. 1932 сыллаахха 35 сыллаах общественнай педагогическай үлэтин иһин Петр Хрисанфович Староватовка үлэ үрдүк геройун аата иҥэриллибитэ. Дьэ ити кэмҥэ бу Элгээйи оскуолатын Петр Хрисанфович үөрэппит уһулуччулаах үөрэнээччилэрэ бу оскуоланы үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Ол курдук РСФСР уонна Саха АССР Бу прокурорунан, судьуйатынан үлэлээбит Ефим Васильевич Иванов. Ону тэҥэ классик суруйааччы Алексей Андреевич Иванов Күндэ. Үлэ геройа бу Петр Хрисанфович эмиэ инники кэскиллээх үөрэнээччитэ Григорий Трофимович Семенов. Учууталлар Парфений Никитич Самсонов, Михаил Николаевич Анисимов курдук уһулуччулаах учууталлар бу кэмҥэ Элгээйи оскуолатын үөрэнэн бүтэрэннэр, кэлин салгыы бэйэлэрэ учуутал идэтин ыланнар эмиэ Элгээйи оскуолатын ыччатын ииппиттэрэ, такайбыттара. Салгыы бу саҥа кинигэ түһүмэҕэ Улуу Өктөөп революциятын кэмин хабар. Улуу Ойуунскай буруйбут этинньи эттистиир күүрээннээх күннэрин Элгээйи дьоно-сэргэтэ бу кый ыраах олорор дьон буолан бэрт хойут истибиттэрэ. Кинилэр ыраах Дьокуускай куораттан оччотооҕу народнай училищелар инспектордара Попов телеграмматыттан бу кулун тутар ыйга эрэ ыраахтааҕы сууллуутун билбиттэрэ. Ол курдук Бастакы тэрээһиннэринэн училище кылаастарыттан ыраахтааҕы Николай Второй портреттарын устуталааһын буолбута. Бу кэмҥэ бары билэрбит курдук дойду үрдүнэн сүрдээх улахан гражданскай сэрии бара турара. Онон дьон өйүн-санаатын уларытар араас хайысхалар үөскээбиттэрэ. Онтон Элгээйи оскуолатын бастыҥ үөрэнээччилэрэ бу Петр Хрисанфович Староватов, Чаалкай үөрэнээччилэрэ Петр Михалев уонна Михаил Анисимов дьэ бу сэбиэскэй былааһы улууска эрэ буолбакка Бүлүү улуустарыгар бараларыгар кинилэр саҕалаабыттара. Кылгастык бу Петр Староватов бэйэтин үөрэнээччитин Петр Михалевы кытта кэпсэтиитин истиэҕиҥ. Петр, эйигин бастыҥ үөрэнээччибин Иркутскайга аһыллыбыт учууталлары бэлэмниир семинарияҕа үөрэнэ бараргын сүбэлиибин. Эн инникилээх ыччаккын, хайаан да үөрэниэххин наада. Петр Христанфович, улахан махтал. Эн эрэлгин түһэн биэриэм суоҕа. Үөрэниэм, сайдыам, элбэҕи билэн кэлэн төрөөбүт дойдубар туһана аҕалыам диэн эрэннэрэбин. Ити курдук Петр Иванович Михалев кэнэҕэһин бу республикатааҕы холбос, холбос потребкооперация бастакы председателинэн өр сылларга үлэлээбитэ, Москваҕа Саха сирин бэрэстэбиитэлистибэтигэр эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн ааспыта. Бу кэмҥэ оскуоланы бүтэрбиттэрэ бу сындыыс сулус курдук саха литературатыгар күлүм гынан ааспыт Николай Түгүннүүрэп. Ону тэҥэ Бу энциклопедическай өйдөөх-санаалаах норуот таптыыр учуутала Михаил Спиридонович Григорьев РСФСР уонна Саха ССР үтүөлээх бырааһа Дмитрий Афанасьевич Гурьев, Үлэ геройа Георгий Евдокимович Бессонов, Норуот эмчитэ Семен Семенович Яковлев курдук уһулуччулаах үөрэнээччилэр эмиэ Элгээйи оскуолатын үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Салгыы кэлэр түһүмэх бу отутус сыллары хабар. Саха сирин киин ситэриилээх комитета 1931-32 үөрэх дьылыттан бу республикаҕа бүттүүн начальнай үөрэхтээһини олохтуурга уураах таһаарбыта. Бу манна советскай партийнай тэрилтэлэр сүрдээх тэрээһиннээх үлэлэринэн уонна учуутал аймах түмсээһининэн 1935 сыллаахха республикаҕа начальнай үөрэхтээһин саҕаламмыта. Түмүктэммитэ. Ону тэҥэ биһиги улууспутугар бу Хочо, Сунтаар улуустара холбоһон Сунтаар улууһа буолбуттара. Бу кэмҥэ биллэр биир дойдулаахпыт Борис Николаевич Андреев аан бастаан дьэ оскуола түмэлин тэрийэр. Ону тэҥэ бу кэмҥэ дьэ ыччат дьоммутун бу саха тылын сүмэтигэр үөрэтэн ааспыта республикаҕа биллэр норуокка киирбит ааттаах поэт Арбыта Иван Егорович Слепцов. Салгыы сэрии Алдьархайдаах кэмнэрэ, биллэн турар, биһиги нэһилиэгэ эмиэ тумнан ааспатаҕа. Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, в 4 часа утра, без 1991 сыл бэс ыйын хүрбэ иккис күнэ аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт сэриигэ Элгээйи оскуолатын паартатыттан үөрэнээччилэр уонна учууталлар саа-саадах тутан Ийэ дойдуну көмүскүү барбыттара. Ол эрэн Элгээйи оскуолата сэрии кэмигэр үлэтин тохтоппотоҕо. 1941 сыллаахха 12, 42 сыллаахха 17, 43 сыллаахха 16, 44 сыллаахха 8, 45 сыллаахха алта үөрэнээччи Элгээйи оскуолатын үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Билигин 1962 сыллаахха Элгээйи оскуолатын историятыгар биир бастакыннан үрүҥ көмүс мэдээлинэн бүтэрбит Иванов Григорий Адамович оччотооҕу кэмҥэ оҕо сылдьан бу Улуу Кыайыыны хайдах көрсүбүтүн туһунан ахтыыны истэн ааһыаҕыҥ. Налыы саас кэлэн ыһыы үгэннээн турар этэ. Кыайыы күн былыттаах, сылаас, ичигэс самыыр ибирдээн түһэ турара. Бастакы уруок кэнниттэн переменаҕа оскуола оҕолорун уулуссаҕа таһааран устуруойдатан баран военрук учуутал Константинов Яков Петрович Кыайыы буолбутун туһунан чөллөркөй модун куолаһынан биллэрбитэ. Биһиги уруй хал Сталиҥҥа уруй-айхал бөҕөтүн түһэрбиппит. Ити курдук сэрии кэмигэр үөрэммит үөрэнээччилэр, учууталлар ахтыларын эһиги бу саҥа кинигэттэн элбэҕи ааҕыаххыт. Салгыы кэлэр түһүмэх сэрии кэннинээҕи кэм. Улуу Кыайыы буолбута. Саҥа олох саҥалыы тыллыбыта. Сибэкки дьөрбөтө тутуурдаах уолаттар, кыргыттар оскуола ыллыгын устун сүүрбүттэрэ. Оскуола дьоллоох оҕо саҥатынан, күлүүтүнэн туолбута. Бу истиэххэ олус кэрэтэ. Эдэркээн учуутал уолаттар, кыргыттар учуутал кэккэтин кэҥэппиттэрэ. Оҕо аймах элбээбитэ, үөрэтэр, иитэр үлэ өссө ордук тупсубута. Салгыы кэлэр түһүмэх эмиэ биһиги Элгээбит оскуолатыгар биир ураты кэрдиис кэм. Ол курдук, 1952 сыллаахха. Элгээйи сэттэ кылаастаах оскуолата уон кылаастаах буолбута. 1953 сыллаахха бу Элгээйи оскуолатын бүтэрбит 16 үөрэнээччиттэн 12 үөрэнээччи үрдүк үөрэх кыһатыгар киирбиттэрэ. Ол курдук, тоҕус үөрэнээччи учууталларын туйаҕын хатыран учуутал идэтин баһылаабыттара. Ити курдук, кэм-кэрдии аастаҕын аайы оскуола сайдан, үүнэн барбыта. Ол курдук, кэлэр түһүмэхтэр ити кэрдиис кэмнэри хабан хас биирдии сылларга онно үөрэммит үөрэнээччилэр, учууталлар ахтыыларыттан бары түһүмэҕи толору арыйан, сырдатан биэрэллэр. Бу кэккэ кэмнэргэ Элгээйи оскуолатын туһунан кинигэлэр тахсыбыттара эрээри, биир улахан ситимнээх үлэ тахса илигэ. Онон өр сылларга улуу муударай дьоннор муспут билиилэрин-көрүүлэрин бүгүҥҥү көлүөнэҕэ, кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр улахан сорук турбута. Онон саҥа кинигэни оҥорооччуларга улахан сыаллаах-соруктаах үлэ саҕаламмыта. Ол эрэн хайа баҕарар үлэ ситиһиилээх буоларыгар олохтоохтук ылсан, бэйэтин илиитин араарбакка үтүө түмүгэр эрэнэр дьон баар буоланнар, дьэ бу саҥа кинигэ бүгүн сүрэхтэнэ турар. Онон долгуйан, үөрэн тураммын, бу кинигэни кимнээх таһаарбыттарый, кимнээх үлэлээн күн бүгүн бу сүрэхтэнэ турарый диир эбит буоллахпытына, эһиэхэ автордары дьэ дорҕоонноохтук ааттыыбын. Ол курдук педагогическай үлэ ветерана, старшай учуутал, Элгээйи оскуолатыгар өр сылларга учууталынан, библиотекарынан үлэлээбит Татьяна Николаевна Григорьева. Улуус үөрэҕириитин түмэлин тэрийээччитэ, салайааччыта, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Альбина Григорьевна Иванова. Уонна дохсун ытыс тыаһынан бүгүн үрдүк сыанаҕа ыҥырабыт бу автордартан биирдэстэрин Петр Хрисанфович Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын директора, Российскай Федерация үөрэҕиритин бочуоттаах үлэһитэ Софья Васильевна Игнатьеваны. Үтүөкэһинэн бүгүн биһиги быйыл бэлиэтэнэр оскуолабыт 150 сыллаах юбилейын көрсө бары көмөлөөн хас да көлүөнэ үөрэнээччилэр, үлэлээбит учууталлар үлэлэрэ түмүллэн бу кинигэни кэлэр ыччаттарбытыгар бэлэх уунар дьоро күммүт үүннэ. Бүгүн биһиги ураты махталбытын этиэ этибит. Биһиги оскуолабытыгар үлэлээн ааспыт ветеран учууталларбытыгар кинилэр баай опыттара, оҕоҕо тапталлара барыта түмүллэн бу кинигэҕэ киирдэ. Мин бүгүн автордар аттарыттан махталбын биллэрэбин. Оскуолаҕа үөрэнэн ааспыт оҕолорбут үп-харчы өттүнэн көмөлөөн, бука бары бу биһиги уопсай үлэбит түмүгэ буолар. Онон мин долгуйан туран бу кинигэни үөрэнээччилэрбитигэр эһиги үөрэнэн, үлэлээн ааспыт суолгутун кинилэр олохтообут традицияларын салгыахтара, үүнэр көлүөнэ Элгээйи ыччата сайда үүнэ туруо диэн кинилэргэ туттарарбын көҥүллээҥ. Саҥа кинигэни үүнэр көлүөнэҕэ туттарар өрөгөйдөөх чааһын саҕалыыбыт. Үөрэнэр тапталлаах оскуолабытын баай устуоруйатын кэрэһэлиир саҥа кинигэни бастакыннан тутар чиэскэ тиксибиппитинэн биһиги, бүгүҥҥү үөрэнээччилэр, олус үөрэн, долгуйан турабыт. түгэн биһиги өйбүтүттэн, санаабытыттан хаһан да умнуллуо суоҕа. Киһи олорорун тухары куруук саҥаны билэргэ, көрөргө, куруук тохтообот өй-санаа үлэтигэр тардыһар. Оскуолабыт устуоруйатын кинигэтин ааҕыахпыт, билиэхпит, бэйэбит салгыахпыт. Саҥа кинигэни бэлэхтээбит бар дьоммутугар, учууталларга, үөрэнээччилэр ааттарыттан улахан махтал! Улахан махтал! Дойдах алас дойдулаах, туойарыллыр дьоннордоох, үөрэх үлэ туһугар, үөрэ-көтө турунар, Элгээйибит киэҥ суолаһа, Эргээйитэ оскуолаһа, Элгээйибит кэскилэ, эдэр сааһа биһиги. Ити курдук үүнэр сүһүөх ыччат оскуола историятын эмиэ салгыаҕа. Хайа баҕарар оскуола ситиһиилээх үөрэнээччилэринэн ииппит, үөрэп, сураҕырар, киэн туттар. Маннык үөрэнээччилэри ииппит, үөрэппит учууталларга өссө төгүл махтал уонна ис сүрэхтэн сүгүрүйэбит. Элгээйи оскуолата диэн ааттаах кинигэ үс үйэ устата билиини, үөрэҕи тарҕатар 367 учууталга үөрэнэн бүтэрбит махталлаах 4230 үөрэнээччигэ үйэлээх өйдөбүнньүк буолуо диэн дии саныыбыт. Элбэх сыллар туманнарыгар сүтэн эрэр сырдык мөссүөннэри көрөн, илэ-бааччы сэһэргэспит тэҥэ сананан, куппут, сүрбүт бөҕөргөөтө. Кинигэ сүрүн сыалын, соругун, ис хоһоонун таба өйдөөтөхпүтүнэ, ол буолуо туохтааҕар да күндү бэлэх. Кинигэ тахсыыта суолтатын уонна уустуктарын өйдөөн, дойду үрдүнэн тарҕанан олорор оскуола урукку үөрэнээччилэрэ, билигин үлэлии сылдьар коллектив, нэһилиэк, улуус салалтата харчыннан көмө оҥорбуттарыгар оскуола коллективин аатыттан барҕа махталбытын этэбит. Күн-дьыл аастаҕын аайы олус кэрэ учууталлар, дьон киэнэ кэрэмэстэрэ бары билиилэрин биһиги үөрэнээччилэргэ биэрбиттэрэ диэн олус сыаналыыбыт. Ол биһиги дьолбут, инники олоххо сайдыыбыт уонна ситиһиибит оҥкула буолбута. Кэмсиммэппин эгэлгэ элбэхтэн, учуутал идэтин талбыппыттан, киэн туттабын үлэм түмүгүнэн, оҕоҕо билиини биэрэрбинэн. Итэҕэйдим хайа да үлэттэн, кэскиллээҕи тарҕатар аналынан, ойуччу туруоран ордугунан, учуутал уонна уһуйааччы буоларбынан. Олох дохсун сүүрүгэр үлэ үөскүүр, симэлийэр. Оттон мин үлэм, мин идэм хаһан да бочуоттааҕын билэбин. Билигин мин үөрэппит оҕолорум аан дойду дьоллоох дьонноро кэлэр кэм кэскилин түстээри үөрэнэр дьиэҕэ түмсэллэр. Билигин мин үөрэппит уолум хойут инженер буолуоҕа, ким да кыайан оҥоруо суоҕун кини бастаан оҥоруоҕа. Мин үөрэтэр уолум үүнэн, сайдан, хойут халлаан далайын дабайыаҕа, Эльбрус, Этна, Гималай үрдүнэн тимир, тимир мохсоҕолу көтүтүөҕэ! Кырдьык, бу уол сахалартан бастакыннан тимир мохсоҕолу көтүппүтэ. Дойду тэбэр сүрэҕэр. Москваҕа үөрэммитэ. Оттон кыргыттар, мин үөрэппит оҕом, сотору врач буолуо. Ыарыы хара дьайан кини биһигиттэн араарыа. Биһиги чэлгийэр чэбдикпитин, биһиги мичээрдиир эдэрбитин, дьулуурдаах үлэбит эгэлгэтин кэлэр кэмнэргэ сэргэхситиэ. Кэлэр кэмнэргэ сэргэхситиэ. Кэлбит. Сурук Коля Ивановтан. Иркутскай куораттан. Мин үөрэппит уолбуттан Иркутскай куораттан сурук кэлбит. Олох устар. Оттон оскуола, учуутал диэн өйдөбүл сүппэт. Бириэмэ аастаҕын аайы эн хайдах учууталга түбэһэн үөрэммитиҥ дьол эбит. Махтал эйиэхэ, ийэм тэҥэ күндү киһим, учууталым барахсан. Үөрэппит оҕо махтала Учууталга үрдүк дьол буоллаҕа. Мин үөрэппит уолум бу сайын Иркутскай куораттан өрөбүл күн мин дьиэбэр дьаарбайа кэлиэҕэ. Киэҥ сиргэ кэрэни көрбүтүн миэхэ кэрэхсэтэ кэпсиэҕэ. Сир каартатын остуолга тэнитэн саҥа куораттары көрдөрүө. Оччоҕо мин ситэн билбэтэхпин киниттэн көрөн үөрэниэҕим. Киниттэн көрөн үөрэниэхпит. Билигин мин үөрэппит кыысчааным кэскиллээх үүнэр күннэргэ советскай хонуулар аайы Мичурин саадын көҕөрдүө. Мичурин саадын көҕөрдүө. Оттон мин үөрэппит кыыһым Москваҕа баран ыллаабытын сынньалаҥым быыһыгар радионан истэн үөрүөм. Истиҥ, истиҥ эрэ, ити ыллыыр мин үөрэнээччим. Бараммат хороммот банардаах сырдыкта баҕабын тоҕолорор бастыҥныыр атастар аҕаммын айхаллыыр дьоллордоох тускуга уһуйан үөрэппит Учуутал убайбар эдэрдиир бэйэкэм, эрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. Онон биһиги үөрэппит оҕолорбут улахан суолунан барыахтара, норуот олоҕун кинилэр айыахтара. Дьон бары истиҥ сыһыанын, үөрүү үрдүк чыпчаалын, сүрэх кэрэҕэ дьулуурун, үөрүүттэн дуоһуйуу истиҥ таалыытын барытын, барытын түмэммин биир дьөрбө сибэкки оҥоруом. Кинини, кинини уунуом күн киһиэхэ күндү учуутал барахсаҥҥа. Күндү учуутал барахсаҥҥа. Үйэлэрин урутаан иһэр дьоннор бааллар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бэйэлэрин кэмнэрин ааһа көтөн, кинилэр оҥорбут, саҕалаабыт дьыалалара үйэттэн үйэҕэ дьайар буолан, бэйэлэрин кэмнэригэр дьонунан кыайан ситэ өйдөммөттөр. Ол эрэн, кэм-кэрдии ааһан, кинилэр саҕалаабыт дьыалалара олоххо бигэргэннэҕинэ, бу дьон историяҕа булгунньах буолан логлойон көстөн, дьон өйүн үгэр-санаатыгар үйэ-саас тухары хаалаллар. Бу үрдүк тыллар биһиги Элгээбит оскуолатыгар үлэлээн ааспыт учууталларга барыларыгар ананаллар. Бэйэлэрин кэмнэригэр сырдыгы, кэрэни, үйэлээҕи, үөрэҕи-билиини тарҕатан, үлэни өрө тутан, суол-иис хаалларбыт ураты көлүөнэ дьоннорбутугар, кинилэри күүрээннээх үлэлэригэр сүгүрүйэбит уонна махтанабыт. Бүгүн мин иккистээн эргилинним. Эргилинним дьонум-сэргэм үйэлэргэ өлбөөрбөт үрдүк махталларыттан. Киһи көхсүгэр көстө сылдьар кыната суох. Кини сытыы кыната өйүн, сүрэҕин инникигэ дьулуһуута. Күүстээх дьон буоларга кыһаныҥ, күүһү, билии уонна үөрэх биэрэрин умнумаҥ. Күүһү уонна үөрэх биэрэрин умнумаҥ. Сунтаар улууһун үөрэҕириитин силиһэ төрдө сүрдээх дириҥ уонна киэҥ кэскиллээх. Ол төрдүттэн сүмэһиннэнэн, чаллах тиит мас курдук үрдүк мэҥэ халлааҥҥа бу Сунтаар улууһун үөрэҕириитэ өссө да сайда, үүнэ, барҕара туруоҕа. Бу үөрүүлээх, өрөгөйдөөх күҥҥэ үрдүк сыанаҕа дохсун ытыс тыаһынан ыҥырабыт бөдөҥ общественнай политическай деятель, Саха Республикатын Сунтаар, Өлүөхүмэ, Абый, Үөһээ Бүлүү, Хаҥалас улуустарын ытык киһитин, Элгээбит оскуолатын биир киэн туттар выпускнигын Климент Егорович Иванову. Дохсун ытыста! Сыанаҕа Климент Егорович Иванов. Күндү биир дойдулаахтарбыт! Бүгүн биһиэхэ бу үөрүүлээх күнү бэлэхтии кэлбит биһиги үөрэммит кынат үүннэриммит оскуолабыт дириэктэригэр Игнатьева Софья Васильевнаҕа уонна бу төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэкпит баһылыгар Самойлов Аркадий Геннадьевичка бастыҥ махталбытын тириэрдэбит. Күндү доҕоттор, бу биһиги Элгээйи оскуолатын 105 сылын бэлиэтиибит. Бу республикаҕа биир саамай кырдьаҕас оскуола. Уонна кини бэйэтин үлэтинэн Учууталлар кыамньыларынан элбэх киһини иитэн-такайан таһааран Сахабыт сирэ республикабыт сайдыытыгар бэрт улахан үтүөнү оҥорбут оскуоланнан буолар. Ону кэрэһэлиир аҕыйах дааннай. Мин элбэхтик тохтообоппун дьон ырыалайда быһыылаах. Биһиги оскуолабытын Элгээйи оскуолатын улуу дьоннор республика уонна туох да сүрдээх дьоҕурдаах республика сайдыытыгар үгүс кылааттарын киллэрбит дьоннор бааллар. Олор истэригэр Бессонов оҕонньор, олор истэригэр Семенов Эһиги билэҕит, ити иккиэн социалистическай үлэ геройдара. Социалистическай үлэ геройдара, доҕоттор. Бу Элгээйи оскуолатыгар үөрэммит табаарыстар. Ону тэҥинэн бу оскуоланы бүтэрбиттэрэ Шадринов. Бу оскуоланы бүтэрбитэ. Иванов Прокопий Семенович. Ону таһынан оскуоланы бүтэрбиттэрэ Прокопий Меркурьевич Герасимов, Давидов Егор Афанасий Алексеевич, Егоров Егор Григорьевич. Бу уһулуччу талааннаах дьоннор кинилэр Саха сирин саамай тутаах министерстволарын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кэннэ мелиорация министерствотын өр сылларга баһылаан тыа салайан чахчы бэйэлэрин иллэринэн атахтарынан тутан өйдөрүнэн санааларынан салайан үрдүк таһымҥа таһаарбыт дьоннор. Оннук дьоннору бэлэмнээбит оскуола республика үрдүнэн мин саныахпар тарбахха баттанара буолар. Бу дьиҥнээх биһиги төрөөбүт-үөскээбит оскуолабыт саамай улахан үлэтин түмүгүн көрдөрөр дааннай буолар. Доҕоттор, мин биири бэлиэтиэхпин баҕарабын өссө. Чулуу дьоннор үлэлээбиттэрэ. Олортон биир киһини тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Петр Хрисанфович Староватовы. Манна көрдөрдүлэр. Оҥорон баран биири хайаан да эттэххэ табыллар ситэрэн. Кини учуутал эрэ буолбатах, кини кыраайы үөрэтээччи. Кини кыраайы үөрэтэн туох да үрдээхтик улаханнык туруорсан сорук бөҕөнү дойду салайааччылары суруйан бу Бүлүү сирэ нефтээх уонна гаастаах диэн дакаастааһыны турууласпыт киһи буолар. Уонна кини хаҕаламмыта. Туруорсуутун өйөөннөр алмааһы көрдөөһүн хаҕаламмыта. Уонна 1949 сыллаахха Кириэстээхтэн бастакы алмаас көстүбүтэ. Ону Файнштейн диэн алмааһы көрдөөн булбут геолог эппитэ. Алмааһы көрдөөһүнү саҕалааччы уонна алмааһы көрдөөһүнү тэрийээччи Староватов Петр Хрисанович буолар диэн этэн турар. Уонна мин өссө оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына, 1949 сыллаахха Файнштейн бэйэтин геологтары алмаас көрдөөн булбут геологтары илдьэ Элгээйигэ кэлэ сылдьыбыта. Бу Петр Хрисанфович аатын сүгэр оскуолаҕа уонна кини иннигэр сүгүрүйэ кэллим диэн эппитэ. Уонна эппитэ эһиги дьоллоох дьоҥҥут бэлгээйилэр уонна Элгээйи оҕолоро, оскуола өлбүт оҕолор. Эһиги учууталгыт саха сирин байдар суолун солообута, алмааһы булан биэрбэйин диэн. Ону дьоллоохтук олороххут, үчүгэйдик олороххут диэн эппиттээх Файнштейн. Ону бүгүн хайаан даҕаны ахтар наада. Саарыстар Элгээйи оскуолатын туһунан элбэх этилиннэ, мин этиэхпин баҕарбытым эрээри наһаа уһуубун. Ол иһин этэбин, мин бэйэм Элгээйи оскуолатыгар үтүөкэннээх учууталларга үөрэммитим. Ол учууталларбын күн бүгүҥҥэ дылы олох умнубаппын. Ахтааны сылдьабын итиэннэ туох баар махталбын кинилэргэ этэбин. Уонна бүгүн эһиги иннигитигэр бу киэҥ араҕайга тураммын миигин үөрэппит учууталга, учууталларга барҕа махталбын этэн, кинилэргэ сүгүрүйэбин. Күндү, күндү доҕоттор, дьэ билигин улахан концерт буолар буолуохтаах, онон элбэҕи эппэппин. Эйиэхэ, Элгээйилэргэ бу чулуу оскуолаҕа үөрэммит дьоҥҥо барыларыгар уонна Элгээйи нэһилиэгин бүгүн ахтыахтаах этибит программа оннук сылдьар мин онно этэргэ былааннаммытым эрээри бүгүн главабыт суох онон этиллибэт ол Элгээйи олохтоохторор бары үтүөнү баҕарабын уонна Элгээйи оскуолатын туһунан бу даҕаны кырдьан турдарбын тоҕуһун ааспар үктэнэн турдарбын даҕаны таах олорбоппун үлэлии үөрэммит киһи төһө да кырыйдар олорон хаалбат ону маны гынар онон ыстатыйалары хоруйбуппун ол хомуурун бэчээттэппиппин Софья Васильевнаҕа туттарарбын көҥдөҥ баҕар архивыгар кэнники туһаныаҕым. Спасибо. Элгээйи барахсан туһунан этиибэр икки тылы. Элгээйи 205 сыла туолла. Бу чулуу дойду. Биһиги төрөөбүт дойдубут. Мин Элгээйигэ төрөөтөҕүм да иитилиннэҕим дии буолла. Халар былыр-былыргыттан Элгээйиннэ. Бу хахалар былыр-былыргыттан олохсуйбут сирдэрэ. Онон ити 205 сыл диэн ити тутах ол инниттэн аҕаламмыта. Биир сыыппаран этэбин доҕоттор. Макс диэн экспедицияны аһылайан кэлбит учуонай суруйарынан 1859 сыллаахха Элгээйигэ олорбут эбит 2112 киһи. Билигин Элгээйи нэһилиэгин территориятыгар алаастар быыстарынан бэйэлэрин аймахтарын кытары түөлбэлэһэн олорбуттар 2 тыһыынчаттан тахса киһи. Ол хаҕана доҕор. Билигин билиҥҥитээҕэр элбэх киһи олорбут. Бу Макс суруйарынан Элгээйигэ ити кэмҥэ 1405 ньирэй баар эбит. Тоҕо ньирэй диибин? Потому что ол аҕана нолуок ньирэйинэн ааҕыллар эбит, ньирэй ахсааныгар. Потому что ньирэй ийэлээх буолла, ийэтэ ыанар. Софья Васильевна кэллэ. Онон Элгээйи барахсан киэҥ остуоруйалаах, ол Мак суруйарынан олох сайдар кыахтаах уонна перспективэлээх, дьоһун-мааны дьонноох, үлэһит дьонноох диэн бэйэтэ Маркс академик немец киһитэ уйар эбит. Вот онон Элгээйилэр эһиги үлэһит дьоҥҥут. Үчүгэй майгылаах иҥиллээх, үчүгэй духовнай культуралаах дьоҥҥут ол аҕаттан хаалаан. Онтукпутун халгыаҕыҥ, оччоҕуна хайдыыбыт онно ыытар, итиибит онно ыытар. Уонна бу так 5 сыллааҕыта бара сылдьаммын дьоннор туруорсууларынан Элгээйини кэҥэтэргэ диэн, онон былыргы сопхуос территориятыгар МТС турбут сиригэр бөһүөлэги тутуохха диэбиттэрэ. Молодежнай бөһүөлэги. Уонна онно специальнай бэдьээнньик. Оҕоро умнан аастылар. Ол суох. Билигин оннук ол бөһүөлэги ким да токкуйдаабат. Онон глава токкуйдаатын диэн уонна ол баҕа нэһилиэнньэ баҕа санаатын олоххо киллэрдин диэн бу урукку МТС территориятыгар биэн аҕыс 28 үчүгэй квартира уһаайба оҥоһуллубут проегын туттарарбын көҥүллээтим. Барыгытыгар махтал уонна барыгыт доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Климент Егоровичка барҕа махтал олохтун. Ити курдук Үөрэнэр, иитэр, үтүөтүн иҥэрэр, майгы-сигили маанытын чочуйар үлэ геройа Петр Хрисантович Староватов аатынан Элгээйи оскуолата кэм кэрдиини кытта тэҥҥэ хаамсан, үйэттэн үйэҕэ сайда, үүнэ, чэчирии турдун диэн саҥа кинигэ сүрэхтэниитин манан түмүктүүрбүтүн көҥүллээҥ. Барыгытыгар барҕа махтал буолуохтун. Билигин Элгээйи нэһилиэгин аналлаах концертка дылы антракт 10 мүнүүтэ. Кыратык сынньана түһэбит, ону тэҥэ бүгүҥҥү бу дьүһүйүү. Гэ оонньообут геройдары кытта харскаҕа түһүөххүтүн сөп.